makosana pajatu lero kunali kumva pempho la achimwendo banda pa nkhani ya belo pajambuyomu anapempha belo zinapeza zoti sanapasidwe belo imeneyo kuchoka pamenepo ndekutino anauzidwa kuti pa 24 December 2025 ndi tsiku limeneno akamve fomale mlandu umene anapalamula achimwendo banda kuuzidwatu ndi ambali ya boma kuchoka pamenepo akamveno kuti chiweruzo cha nkhani ya belo amene akuweruza mlandu umenewo Anzondi Mvula apereka chiganizo chotani. Ndebe funso nkumadzakhalapo kuti kodi belo application ya achimwendo banda ndi anzawo adalakadula yatha bwanji. Makosana atifotokoze chonchi nkhani kuti muitsate bwinobwino kupangira kwa anthu ena ake oti sanayitsate kuti nkhani inayamba bwanji komanso ikupita kotani yamalizika motani. Paja a Richard Chimwendo Banda ndekuti anawamanga pa 12 December 2025 kuchoka pamenepo ndekuti mlandu wawo unazapita ku bwalo laling'ono ku Residence Magistrate Court ku Lilongwe kumeneko panali pa 15 December 2025 ndipo tengano ndi mlandu umene amaganizira kuti anapalamula achimwendo banda munthu ameneyo ankanena zona kuti amafuna kupha munthu wake ndekuti ndi a Frankie Chawanda. Mlandu umenewo akuti anapalamula mu chaka cha 2021 pogwisa ntchito adalakadula aja azikwanje aja amene anakagwira ntchito imeneyo ndipo paja tsiku limenelo pa 15 December apo ndekuti adalakadula anawso anakaduduluzidwa paja iwo ali pa belo after ndekuti bwalo lalikulu linagamula zoti asamawamange potengeranso nimene zimakhalira kuti amati kwamanga kwa masula mbuyomu pa milandu yokhuza ndi zazikwanje. Ndeno paja tsiku limenelo pa 15 December pameneno anthu tinazazindikira kuna zonoti achimwendo banda akuti akudwala sakupeza bwino. Pajano ananena zona kuti nsana akuti ndi umene mavuta ndi ambiri naona kuti anachita kusenzedwa kuyikidwa mukhuluza chifukwa chona kuti akuti nsana mavuta. Zimenenso zine zodabwisa kwambiri potengera kuti amakhala kudumpha maspika nyimbo za ma Blacks pa nthawi ya kampeni ambiri analozizwa ndi imene zinakhalira pa nkhani ya matenda amenewo. Ndi paja mbali ya boma imanena zona kuti amene wapite ku chipatala cha boma komano amene amayimira pa mlandu umenewo omwetu ndi a Jefferson Kazipatike komanso a Khwima Mchizi anazanena zoti achimwendo banda apite chipatala chawo cha kumtima ndipo amene amaweruza mlandu umenewo Austin Banda pamene amapereka chigamulo amanena zona kuti achimwendo banda apite chipatala cha kumtima kwawo ndezikuona kuti kuchoka nthawi imeneyo mpaka na nthawi yonseyi akhale ku chipatala kumeneko chifukwa chigamulo chinena zoti akachoka ku chipatalako ndekuti apite kumaula komano nthawi yonseyi zimanena kuti anakhala ali ku chipatala ponena kuti sana ndi umene umawavuta kwambiri. Kuchoka pamenepo ndikuti mlandu wawo umayenera kupita ku bwalo lalikulu ku High Court kumeneko kumene amayembekezeka kuti akamve chigamulo pa nkhani ya pempho ya belo imene amapempha achimwendo banda kuti apasidwe belo. Ku bwalo la milandu kuja anapeza zoti anapita kapena pa 19 December paneko 2025 atapereka zikalata zawo ambali ya achimwendo banda kuzera kwa maloya paja tsiku limenelo achimwendo banda ndekuti sanapezeke akuti anali sakupeza bwino ali mchipatala ndi ankanena zona kuti nthawi imeneyo achimwendo banda samapeza bwino akudwala ali mchipatala komanso iwo ali manja mwa polisi ndi pa nkhani ya belo atapasa belo sangathawe kapena kusokoneza umboni. Ndi aboma ambali ya boma maloya amenewo anadzafotokoza kunena zona kuti sangapereke chiganizo pa nkhani imene ndikuti akalingalire bwinobwino mapeto ake ndikuti azakhaso ndi tsiku limeneno azapereke zikalata zokhuzana ndi mlandu komanso madandaulo amene ambali ya achimwendo banda anapempha pa nkhani yokhuzana ndi belo. Ndi amene amaweruza mlandu umenewo Anzondi Mvula anazanena kuti mlandu umenewo uzabwerenso ku bwalo la milandu ndikuti pa 24 December 2025 ndikuti no achimwendo apite kukhala kumaula ku alimandi kumeneko nimene anagamulira nthawi imeneyo. Ndeno leroli mlandu umenewo unapitanso ku bwalo la milandu pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo limene achimwendo banda amapempha komanso ambali ya boma mosogozedwa ndi loya wa boma amene watundi a Dziko Malunda anazafotokoza nofomale akuwafotokozera achimwendo banda kuzera kwa maloya awo kuti iwowa anapalamula mlandu wake ndoti anagwira munthu kumusunga mokakamitsa komanso kufuna kumupha. Mlandu umenewo akuti anapalamula mu chaka cha 2021 ndi munthu wake ndi Frankie Chawanda. Kumbali ino ya pempho la belo limene ambali ya achimwendo banda amapempha ambali ya bomawa anazafotokoza zonena kuti achimwendo banda sakuyenera kupasidwa belo ponena kuti achimwendo banda ni munthu wamphamvu kwambiri kunena kuti ali ndi kuthekera kukasokoneza umboni. Komano maloya achimwendo banda mosogozedwa ndi a Jefferson Kazipatike amazanena kuti
achimwendo banda akuyenera kupasidwa belo ponena kuti iwo akudwala, ali mchipatala, komanso ndi munthu onena kuti ali ndi udindo, ali ndi family ndi zina zotero. Kuphatikiza pamenepo ndekuti iwo ndi phungu wa nyumba ya malamulo, ndipo zifukwa zimenezi akuti apasidwe belo. Ndeno amene akuweruza mlandu umenewo Anzondi Mvula anazafotokoza kunazona kuti pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo ndekuti sapereka leroli, ponena kuti akaunikire zikalata zimene zachoka kumbali ya boma komanso zikalata zimene zachoka kumbali ya oyimbidwa mlandu achimwendo banda. Akaunikira zimenezo ndoti apereka chigamulo chake kudzera pa email. Komano ndekuti pamenepo achimwendo banda akuyenera kupitira kukhala m'manja mwa polisi ku alimande kumeneko kumaula, ndi mmene anafotokozera oweruza mlandu umenewo. Ndeno chimene chingachitike nchonena kuti akabwera kuzapereka chigamulo pa nkhani yokhuzana ndi pempho la belo limene achimwendo banda anapempha kudzera kwa maloya awo, ndekuti tibweranso kuzafotokoza bwinobwino mmene nkhani zake zayendera. Ankutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene. Ngati maganizo amene muli nawo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Sekwero panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 chikuti nkhani zambiri zikamachitika ndekuti zitha kupezani mosavuta.